po natin. Wala, ako yan na. Sayaw ba yan? Hindi yan sayaw, may TikTok ko. Listen mo. Sayaw yun? Karasan. Yan, budots na lang patugtugin nyo din. Payag kami ni Jonah. Ate Jonah, budots na lang sayawin natin. JB, sasali ka. Sasayaw sa ka. Ikembot nyo yan. Ikembot nyo. Ikembot nyo. Nakakarangan ko kayo. Ikembot nyo yan. Tuon ko, be. Wait lang, tatayo. Yo! Woo! Oh, kalma, kalma, kalma. Sasabog. Ate Jonah, hula-hulaan na lang natin. Ito i-play mo, hula-hulaan natin. Di ba may budots dyan? Kabisado mo yan. Sige, tara, gawin na natin. Ibigay mo kay ate, ipasa mo kay ate. Practice na muna natin. Sige, sa labas. Wait lang, te ah.